Se bera ni rogo ena walesi na noda veitalanoa vei kemuni na live tiko mai ena siga levu nikua. Sa na liu tiko mada ga vei kemuni na sa ra live tiko mai, ni bera ni da sema tiko vei ira era vakarorogo walesi se ra vakarorogo retio ena siga levu nikua. Ia, dua tani tu na draki ena koro turaga i Suva ena gauna qo, via rugurugu tu ga. Cagicagi toka na 231 Waimanu Road e Suva. Gauna tiko ni vakasigalevu oqo, sivi toka na 12 ena 14 na miniti. Keirau vakabauta ni sa ni drodro laki mai sa na qori. Vakauasivi vei kemuni na luve i Viti mai na veiyasai vuravura. E totoka voti na bula ena vuku ni golegole vakacakacaka, na vuli, na gade. Vei kemuni beka na laki qaravi vakavuniwai ena veiyasai vuravura. Ena veivalenibula ni davo toka mai kina, ni sa bula vinaka. Ni sa na raica tu beka na promo poster, na kena poster ni porokaramu ni sigalevu nikua. Levu sa ra vakatataro mai, vica na kaloko, vica na kaloko. Ia sa kena gauna vakarautaki qo, kei na noda vulagi dokai. Vakabauta ni sega ni dua vei keda na vulagi ki vua, na qase levu ni soqosoqo lotu, All Nations Christian Fellowship, Reverend Epeli Ratabacaca, ena sigalevu vinaka nikua. Ena vica ga na veika keirau na veitalanoataka tiko vakauasivi ena ituvatuva ena loma ni soqosoqo lotu, kei na veika e nanumi me na qaravi ena vica na siga sa koto e matada, me na qai vakamacala kina na turaga italatala, noda vulagi ena sigalevu nikua. Oqori na Viti FM Rewind. E vinaka ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa. Veikidavaki vei kemuni na noda gauna vakarautaki na Vakariba Malamala ena sigalevu nikua. Vei kemuni na sema tiko mai na mona livaliva ena yakavi enanoa, ena bogi enanoa, na mataka nikua kei na sigalevu edaidai, eda vakavinavinaka vakalevu ki vua na noda vulagi dokai, ni mai tiko vata kei keda ena sigalevu nikua. Ena vuku ni kerekere malumalumu me gole tiko yani na valenivolavola ni veiqaravi ena noda valeniwalesi na Viti FM ena sigalevu nikua, na qase levu ni lotu All Nations Christian Fellowship, o Talatala Epeli Ratabacaca, ena siga vinaka nikua. Talatala, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Keirau vakabula raraba vei kemuni na soqosoqo, lewe ni soqosoqo lotu na ANCF e Viti kei na veiyasai vuravura. Dau totoka tu na vakamuria na nomuni porokaramu, dau ni dau vakaitavi kina ena mona livaliva matai, ena titobu ni veika o ni dau cauraka se o ni dau sereka ena noda iVola Tabu. Vakauasivi na veika eso o ni dau tukuni, yalotaka na veika eso sara ga e dau lako curuma na nomuni bula. Kau vakabauta ni dau veivakurabuitaki vei keimami na dau vakarorogo ena vuku ni nomudou wasea toka ena nomuni porokaramu. Vei au mada ga, dau veivakauqeti sara vakalevu na veika o ni dau vakadewataka toka ena nomuni gauna ni veiqaravi. Dau veibolei tale ga vakalevu. Kau vakabauta ni sega wale ga ni o yau, udolu vakaudolu na lewe i Viti kei ira na noda era sa tu mai na veiyasai vuravura. E dau bolei ira sara vakalevu na veika eso ni dau wasea ena gauna o ni dau veiqaravi kina. Ni sa rui vinaka na Kalou, Talatala. Vica na veika lalai daru na veitalanoa kina ena siga vinaka nikua, ni bera ya, au sa kerea tiko vua na noda vulagi na sigalevu nikua ni vakatoka mada ga na noqu taro mai na iVola Tabu, ni bera ni keirau na veitalanoataka tiko na veituvatuva eso sa koto ena loma ni soqosoqo lotu na ANCF ena gauna oqo. Talatala, kerekere vakabibi sara ena sigalevu nikua ni talanoataka mada na Kalou levu oqo. Vinaka. Taumada na noda vakavinavinaka sara ga vakalevu vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai ni da rawa ni mai veirogoci domo. Kau vakavinavinakataka kina na station ni kakaburaki qoka ni rawa ni vakatara me keitou mai veitalanoa, me rawa ni bau wasei tu yani kina eso na veika me baleta ga na noda Kalou kei na nona vosa. Kalou dina na noda Kalou. Mosese, na gauna era sa tawase kina na Ose Damudamu, tawase kina na Kalou na Ose Damudamu, o Mosese a sucu, susu ena loma ni vale nei Fero. Milioni na kalou e kila. Baleta ira na kai Ijipita na ka ga e yavala e nodra kalou. Gauna sa tawasei kina na Ose Damudamu, qai kaya ko cei tale na Kalou me tautauvata kei kemuni. Dokai ni vakavinavinakataki vakaukauwa na savasava, Kalou dau cakacaka mana. Sega tale ni dua e rawa ni cakava na cakacaka mana, na Kalou duadua ga. Oya ni da veivakataroga na Kalou, ni lako na vakasama ena vosa oqo na miracle, e a sa Kalou ga. Ko tiko ena mataka ni siga edaidai me mai vakadewataka vei keda ni o koya e Kalou dina. Vinaka sara vakalevu. Dua tale na tikina au gadreva mo ni talanoataka mada ena sigalevu nikua, na Maciu 6:33. Au vakabauta ni ni sega ni vulagi kina i Talatala Ratabacaca. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na ka kece ga oqo. Ni wasea mada na cava na matanitu ni Kalou ko tukuni tiko oqo? Matai ni vatoqoka na yatuvosa vakasaqara taumada, seek ye first the kingdom. Qai muri na kingdom. Matai, na ka e cavuti kina na first, o koya na Kalou ni matai. He is the God of the first. Gauna volavola kina o koya vei Joni na iVakatakila, tukuna o koya, o yau na Alifa kei na Omeka. Na ivakatekivu kei na first and the last. Matai meda na kila ya, ni o via lako na matanitu ni Kalou, o koya me imatai. Sega ni matai na lotu, se na qase levu, se na italatala, se na vanua, se na matanitu, se na ilavo. Baleta o koya na imatai. Sa tiko o koya qai buli na vuravura. Sa tiko o koya qai matata na veika buli. Sa tiko o koya qai buli na tamata. Ni o vakaio me matai tiko o koya, na kena ikuri sa na drodro ga mai. Seek ye first. He is the God of the first. Levu na ka e vosa kina o koya me baleta na imatai. Ia ni lako tiko na taro ena vakasaqara taumada. Ni gauna e matai kina o koya, o koya na e dua na matanitu. The kingdom of God. Na matanitu e tiko na kena lawa, tiko na kena yavu ni vakavulewa. Matanitu taucoko. Io, na gauna oqo eda sa mai bula donumaka e dua na gauna na democracy. Na gauna ya sa tekivu me na democracy e lako kina na vosa oqo na human rights. Io, na loma ni matanitu ni Kalou e sega ni dua na matanitu, ia e vakarurugi ga ena dua na kingdom, the kingdom principles. Me vaka na gauna e liu, na gauna ni koloni, e tiko ga na ranadi mai Peritania. Io, Viti e vakarurugi na ruku ni matanitu mai Peritania, gauna ni koloni, na ka kece e vakatulewa mai kina na ranadi. Ni uvu davui na turaga ni koro, a sa uvu davui tiko na ranadi. Ni sega ni rogoca na dua na lewe ni koro, o koya na vesu. Kau ki na valeniveivesu ni yasana. Baleta ni calata na lawa ni matanitu ya, the kingdom principles. E vaka tiko gona ya. Na ka kece vakatokai me royal, baleta nona Royal Fiji Military Forces, Royal Fiji Police, Royal Post. E kena valai kece, baleta nona kece vakadua na veiliutaki ena matanitu. Ni ka kece, ira na ovisa, ni ra dau lako tu, e dua na kau e toka e dibidra, e yacana toka na liga ni marama. Koya na ligana na marama na ranadi. Ni o via yavala vakalailai, ena qai vakayamoci iko na ligana na ranadi. Koya, ya na matanitu ya, ya na matanitu, the kingdom principles. Ia ni o lako tale ga mai na loma ni matanitu ni Kalou, e vakatulewa ga na tui. Na tui ni tui, na turaga ni turaga. E o Jisu. Ni gauna o vakasaqara mo kunei koya, vakarorogo vei koya, ko na kena ikuri o vaqara tiko qori, a sa na drodro ga mai. Koya lai vakatokai kina na matanitu ni ranadi, the Commonwealth. Nona wealth na ranadi, common taucoko vei keda. Keda kece vakadua na lewena. Ia, e sega ni dua kina na gauna dravudravua ena gauna ni koloni. Baleta caka na tara vale vakatikina, tara vale vakoro. Na ka kece, ni dua ga sa lewe ni koro vakawati, tara sara nona vale. E sega ni dua na squatters na gauna ni matanitu ya. Io, ni gauna sa mai lako kina na democracy, na gauna ni matanitu ni koloni ya, e vakalawataki na kece. Ke o via lako mada ga i taoni, o na lako na valenivolavola ni yasana, o lai via raica dua na luvequ e cakacaka tiko i ke, na soli vei iko lima na siga. Me bera na oti na lima na siga, mo sa tiko tale, ke sega, ena lako mai na ovisa ni yasana. Gauna vinaka na gauna ya. E sega ni dua na lako vakaveitalia, sega ni dua na squatters, sega tale ga ni dua, na gunu mada ga e vakalawataki. Soli na nomu permit ni gunu. Dau volai tu dozen and one, kena ibalebale, dua na kateni bia, dua na hot stuff. Ni sa oti ga ya, sa o lako i tuba. Ia. Sega ni rawa ni o curu vakaveitalia, e na lawa ni matanitu ya, e? Ia, e vaka tale ga kina na matanitu ni Kalou. Na kena principles taucoko. E lako tiko kina, ni o via kila na matanitu ni Kalou, sega ni lotu, sega ni vanua se matanitu. Na matanitu ni Kalou na nona vosa. Totoka vakaoti na itukutuku vei keda ena siga vinaka nikua. Katolu ni taro ena siga levu edaidai. Talanoataka mada na vunau e 10 vata kei na noda iVakabula o Jisu. Vakalekaleka sara. Na vunau e 10, a soli mai na ulunivanua, me rawa ni ra mai kila vinaka kina na nodra Kalou o ira na Isireli. 450 vakacaca na yabaki, o ira sa sega ni kila tu na nodra Kalou kei na kena lawa. O Ijipita sa matata vakavinaka sara tu ga vei ira kei na kena lawa. Na gauna era sa ra lako tiko mai kina, sa ra biubiu mai Ijipita, sa qai mai vakaraitaki vei ira na vunau e 10 ya, me ra kila ni tiko e dua na nodra Kalou kei na nodra lawa. Me ra qai muria na veilawa ya na vunau e 10. me ra lako tiko kina na nodra bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Ka kece e vakalawataki. Ia na ivunau e 10 ya era tukuni Jisu kece tiko. Koya na qai mai lia tamata, koya na vosa ni Kalou, e. Tou na tiko vaqo na Joni wase 1, ena ivakatekivu sa bula ko koya na vosa. Ena tekivu ni vuravura. A sa Kalou koya na vosa, na the word was God. Na Kalou na vosa. Koya na vosa kece e lako mai na vunau e 10 ya, e tukuni Jisu tu ga, na qai mai vosa tiko o Jisu ena Veiyalayalati Vou. Dou sa nanuma, dou vaqaqara na ivola qori mo dou rawata kina na bula, na ivola qori e tukuni au. E tukuni Jisu tiko ga. Sa qai mai vakamatatataka se mai tamata na vosa. Na gauna e liu, na gauna vakaparofita, era rogoca tiko ga na domona, era sega ni raica na matana, ia vosa ga o koya vua na parofita, parofita qai vakadewataka vei ira na Isireli. Sa qai mai gauna nei Jisu, era sa rogoca na domona, era raica na matana, ia o koya qai mai kaya vaqo ko koya, o yau, sega ni dua na ka au na cakava vakai au ga. Na ka ga e tukuna o Tamaqu au na cakava, ya na vunau e 10, qai mai vakamatatataka o Turaga o Jisu Karisito. Levu na veika sa yaco tiko na noda vanua na gauna oqo, turaga na italatala. E sa mai yavala sara tiko ga na noda bula, noda yavu ni bula, vakabibi o keda na iTaukei, oya na vuvale. Na kavoro ni vuvale, gone era sa qai vakaveitalia, o ira na gone era sa ra warai ni dokai ira na tata, na nana, so ira na qase. Na kena vakayagataki na waigaga, na veivakamatenitaki kei na vuqavuqa tale. Na veika e yavala sara tiko ga na yavu ni noda bula iTaukei se koya na noda matavuvale. Vakaivola Tabu, na cava e tukuna na iVola Tabu me baleta na bula ni dua na vuvale? Na iVola Tabu, ni vola na matavuvale, matai me da taura mada ga o rau na rua ka rau vakavuna na dua na matavuvale, na yalewa na tagane. Caka kina na vakamau, biuta na tamana, Vakatekivu wase 2, a lai tukuna toka ya, na biuta na tamana kei na tinana ka biuta na watina, a rau na lai dua bau ga. Na gauna ni vakamau ya. Ia ni gauna rau sa mai vakamau kina, sa qai tiko na lawa. Vakaivola Tabu, e vauci rau, sa ulu ni yalewa na tagane. Au sa kaya oti tiko ni sa da mai bula ena democracy. Sa tekivu me vakamamadataki oya, e. Sa lako mai na dodonu ni tamata, me tautauvata na noda dodonu. Ia vakaivola Tabu na matavuvale, ulu ni yalewa na tagane. Qai mai tukuna o Paula vei ira na kai Efeso, kemudou na tagane vakawati, dou lomani ira na dui watimudou. Kena ibalebale, ni vinakati me vinaka na matavuvale, na turaga, na tagane, me loloma tiko ga, loloma tiko, lomana na watina. Sega ni loloma me tukuna tu ga vaqo, au lomani iko, sega, na responsibility. Ni bula ni dua na matavuvale, nona na tagane. Qai tukuna vaqo na Paula vei ira na kai Efeso, kemudou na yalewa vakawati, dou vakamalumalumutaki kemudou vei ira na dui watimudou. Wives, submit to your husband. Ia, ni drama mada ga o rau na rua ena lawa ya, na vanua ya sa veitokoni kina na Kalou, baleta na Kalou, ni rai tiko mai lomalagi, o koya e sega ni raica na lotu se na matavuvale, e raica tiko ga na nona vosa. Jeremaia 1:12, au a nonova tiko ga na noqu vosa meu vakayacora. Ni drau na bula ena vosa ni Kalou, na Kalou sa na tekivu tokoni kemudrau. Ya na loma ni matavuvale. Totoka vou. Io. Sa qai lako sobu mai. Kemudou na gone, vakaroro vei rau na tamamu kei na tinamu. Me na dede kina nomu bula. Sa tu sara ga na ivola ya. Tu sara tu ga na ivola ya. Se mani vakacava na ka eda na kaya. Ke rau ni vuli vinaka ra gone. Ni lai vakoroi, vaka PhD. Sega beka ni kalasi walu o ta kei na. Na lawa ya, ena rokova tiko na Kalou. Na vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. So na gauna, sa da vaka da mai ulabaleta na lawa ya, mai na ka eda sa mai taukena. Na koroi, na noda cakacaka, noda vale vinaka, vuli vinaka. Sa da nanuma ni ra sega ni dua na ka na noda itubutubu, sega. Na lawa ya, e gagata tu ga me yacova na gauna eda na biuta kina na vuravura. Vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Na gauna ga sega ni sa ulabaleta kina na lawa ya, vanua ya sa ra na ciqi yani kina na veika ni vuravura oqo me vakalolomataki iko. Lako mai kina na drugs, lako mai kina vei keda na sega ni, na matavuvale, ni da sega ni rokova na lawa ya, ena voroka na tevoro. Na tevoro e dau ravuravu ga ena vanua e yali kina na vosa ni Kalou. Totoka vou oti na noda itukutuku ena siga levu nikua. Vei kemuni na veiwekani, vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa, vei keda na sa mai cakacaka tu, kau vakabauta ni da na vuli sara mai na itukutuku momona eda mai rogoca tiko ena siga levu nikua. Daru sa na dewa ena vuku ni soqosoqo lotu, ni kena iliuliu tiko ena gauna oqo, sa mai rogoci tiko na ituvatuva sa tiko ena loma ni lotu. Ni bera ya, ni talanoataka mada vakalekaleka vei keda na gauna tauyavu kina ni soqosoqo lotu na ANCF. Vinaka vakalevu. Au a lewe ni mataivalu. Au a tiko voli mai Lepanoni ena 19, o 94. Sa vakaraitaka vei au na Kalou e dua na raivotu. Na raivotu gona ni soqosoqo lotu gona All Nations. Au sa qai lolo me 40 na siga. Sega ni dua na wai, sega na kakana, se yacana tu beka, au dry sara ga. 40 na siga, 40, lutu na yagoqu, au lila, sui sara ga. Ia ra sega ni ra nanuma niu tauvimate, ia na veika kece au caka, ni ra cici tereni, au tereni vata kei ira. So ra lutu tale o ira na kana tiko, au sa rawata vakavinaka na tereni. Au cakacaka tiko ga, ia ra sega ni kila niu lolo tiko. Me yacova na gauna au sa 40 kina na siga. 40 na siga. Au kerea tiko ga vua na Kalou, na gauna sa au raica kina na raivotu ya, me solia wale ga vei au na kaukauwa me rawa niu cakacakataka na raivotu. Na ika40 ni siga, e rua ga na ka e vakaraitaka vei au na Turaga. Matai, na iVola Tabu. Ni rogoca vakavinaka kemuni na wekaqu. Niu raica na iVola Tabu, na mata ni ivola kece e tu ena iVola Tabu, e vaka tu na uto ni dua na tamata e pamu tu mai. Qai vaqo vei au na Turaga, na mala ni vosa kece e tiko na noqu iVola, Vola Tabu, e tu kina na bula. Kena ikarua ga na ivunivuni kece nei Setani. Au qai vola kina dua na lesoni, me na kila na tamata ni na tevoro e se bera vakadua ni qaqa vakadua vua na Kalou. Sa au qai lako mai, qai toso tale noqu lolo ena tolu na siga, qai 43 na siga. Baleta na ika40 ni siga e vakaraitaka ga vei au na Kalou na iVola Tabu kei na ivunivuni nei Setani. E sega ni solia vei au na pawa. Au sa qai kaya vua na Kalou, au na toso. Rawa ni ra qai kauta na suiqu i Viti. Ia au na mate qo kau na rawata na bula baleta au tu ena matamuni. Na vision ga o ni a vakaraitaka, sega ni macala o cei na qai cakacakataka. Au vakabauta tiko ni Kalou sega ni dau vakatovotovo. Ni sa biuta o koya me noqu na vision ya, au na cakacakataka. Ka43 ni siga, sa qai release taka vei au na pawa na Turaga. 40, na 1994. Sa qai mai totoso tiko ga na loma ni lotu Wesele. Sa dina. Na ika1997, mani yaco e dua na vakatulewa ena koniferedi ni lotu Wesele, meu sa vakacegui. Baleta niu sa levu tale beka na ka era sega ni taleitaka. Au ciqoma tiko ya, baleta na ka kece e yaco, yaco tiko ga na lewa ni Kalou. Au rokova tiko na lotu Wesele, e loqu se tu ga kina oqo na lotu Wesele. Se veitokoni tu ga kina na veigauna kece. Ia au sa rogoca ga, vakacegui mai, 94, na 97. Na 97 ya na Okosita, caka kina. Na vula o Okotova sa qai vakarau sara tu ga me keitou vaqara na valenilotu me keitou lai lotu kina. Na mataka ni Siga Tabu, na ika12 ni siga ni vula o Okotova. Sa vosa vei au na Turaga me sa tekivu na isoqosoqo lotu ena loma ni vale ga. O yau, Radini, kei ratou le tolu ga na luvei keirau. Ya dua na lotu vakaciriloloma. Ni sega ni dua na matasere, sega ni dua na iyaya ni qiriqiri. Vunau vakaciriloloma, ni a tagi tu mai o ratou na lewe ni lotu, tagi tale tiko ga ni ko vunau. Keitou sega tu ni kila na cava sa na yaco. Ia me yacova mai qoka, sa robota tiko na veiyasai vuravura. Au sa vakavinavinakataka tiko ga na Kalou. Ia na itekitekivu ni soqosoqo lotu. Qai tekivu tiko na isoqosoqo lotu e dua na vale keirau a volia na 1997 ya, mai Salima Street, na kena naba ni vale na 66 Salima Street. Sa dina, sa dina. Ia. Au qai mai raica ni a 66 kece na ivola e tiko ena iVola Tabu. Koya qai lai tekivu kina na isoqosoqo lotu ya. Vakaciriloloma dina na italanoa ena siga levu nikua, vei kemuni na se bera vakadua ni se bau rogoca, au mada ga sa qai mai rogoca sara tiko ga ena siga levu nikua, sa dau vakamuria tiko mai na isoqosoqo lotu ena vuku ni veika eso sa dau vakadewataka ena monalivaliva. Talatala, au sa vakavinavinaka vakalevu ena itukutuku rogorogo vinaka e veibolei tiko. Vei ira na veiwekani, ira na wekada era vakarorogo voli mai ena noda vanua vaka kina na veiyasai vuravura, vei ira mai na koro. Marautaki tiko beka na kena vakacavari tiko mai na itavioka ena siga levu nikua. Ni oti mai na nomudou imatai ni lotu vakavuvale, na kena sa tauyavu ni soqosoqo lotu na ANC vakamatavuvale, sa qai na kalawa cava sa qai? Sega vakadua ni dua na veisureti, keitou lotu ga i vale. Qai Siga Tabu tarava ya, sa sinai na vale, sinai tale ga na porch. Oti ya sa tara na bolabola, keimami sinai na bolabola ya. Matai ni noqu caka vakayakavi ni Turaga, 5 na miniti, ya na levu ni tamata e tiko. Au tukuna vei ira na ikarua ni vakayakavi ni Turaga qo, da sa na vakayakavi ni Turaga na stadium. Qai oti e rua na vula, sa sinai vakadua na stadium. Sa tekivu sara mai Dawasamu, yaco vakadua mai Serua na basi. Lako mai, Baleta ni nona cakacaka na Kalou, kemuni na veiwekani, kemuni na dau ni veiqaravi ena veisoqosoqo lotu vaKarisito, na Kalou ena tokoni koya ga vakataki koya. Na gauna ga o sa kila ni o kacivi, lade ga ni nona yasana na Kalou, koya na qai tokoni iko ni o sa tiko na nona yasana. Me yacova tiko mai na siga levu nikua, turaga ni talatala, na isoqosoqo lotu sa roboti Viti taucoko tiko, se vo tiko e vica na vanua mo dou taleva? Sa roboti Viti vakavinaka sara na yatu Yasawa taucoko, me tekivu ga yani i Naviti, me yaco sara i Viwa, yaco sara i Yasawa i rara. Na veivanua kece, na veiyasana kece i Viti sa tiko kina na isoqosoqo lotu kei na kena veiyanuyanu. Na vakacava vei ira na wekadatou mai na veiyasai vuravura? 72 na matanitu ena veiyasai vuravura sa tiko kina na isoqosoqo lotu. Dua na taro ena siga levu nikua, me vaka na lotu Wesele, ni sa kila vinaka, e tiko na nodra, e vaka era lesi, ni sa oti e vica na yabaki ni veiqaravi, se tiko ga na iwalewale ni nomudou veilesivi ira na nomudou italatala? Me yacova mai na gauna oqo, se sega ni dua na veilesi me vaka oya. Nodatou lotu Wesele e 5 na yabaki lesi. Vei keitou sega. E dabe tiko ga kina me yacova ga na gauna ni sa vinakati na veitosotosoi, e dua me sa promote-taki, se dua sa kacivi nona bula, sa qai lako yani e dua, se so me ra sa lako i valagi. Dina sara. Sa ra qai ciqi yani kea o ira na dau ni veiqaravi ko ra sa matua tiko. E sa vica na siga sa oti au raica tiko na nomuni tiko mai na iroro ni waqavuka, e. Vakabauta ni mai tavaki beka e dua na wekadatou, dau ni veiqaravi, sa mai liu yani. Ena bula eda na qai vakataucoko, e sa vakavinakataki tiko vakalevu na qaravi tavi. Vei kemuni na wekada na veitokani voli mai ena siga levu nikua. Lewe ni vanua taucoko o Viti, e sa mai rogoca tiko na gauna oqo. Na ituvatuva ena loma ni soqosoqo lotu me baleta na vale ni sokalou. Ni vakamacala mada kina na siga levu nikua. Na kena, ni sa na rogoca tiko, au vakaitavi tiko ena TV, ena lololo, ena katalau. Au talanoataka tiko kina na kena tara na vale ni lotu qo. Na vale ni lotu qo ka se bera ni tekivu na isoqosoqo lotu, na Kalou sa vakarautaka rawa na qele. Sa dina. 1993 au tiko ena noqu loma ni vale, au se sotia tiko. Sa rau lako yani e rua na veiwatini. Dua na turaga, dua na marama. Na marama e yavu cake, e yavu na ucuna. Sa lai yaco tu ena doka ni ucuna qo sa yavu tu. Sa sega ni dua na wainimate tale e rawa ni vakatubura tale na ucu ya. Sa mani qai uli masulaka na marama qo, qai tubu tale na ucuna. 1993 ya. A lako na isoqosoqo lotu 97, sa qai tekivu na isoqosoqo lotu. A lako tiko 2014, au sa kaya vei rau na neitou ivunivola levu, neitou iliuliu ni vakalotutaki, tou sa vaqara qele mada. Me sa nanumi me tara na valenilotu. Tou vaqaqara, keitou lako yani, dua na turaga e matanitu, taukei ni qele. Keitou kila ni mateni na vosavosa mai vei keitou. Keitou qai lako tale na gauna tarava. Sa qai tukuna o koya me lako mai na nodratou consultant. Me qai mai vakamacala. Vakamacala na consultant qo. Sa qai tukuna me keitou lai sota i Veikoba. Matalailai. Keitou lai sota ya, sa tukuna o koya na consultant, e rawa ga ni solia e 5 na eka. Au kaya, keitou vinakata tiko dua na qele levu me tara kina dua na valenilotu levu. Gauna sara ga keirau veitalanoa tu kina vaya, sa qai basika mai na itaukei ni qele, sa oti na nona mateni, sa qai raici au, sa qai kere na veivosoti. Na italatala ni vosoti au. Na taukei ni qele sara ga ko a masulaka na ucu i watina, na 1993. Sa dina. Qai tukuna o koya vua na nodratou consultant, solia ga vei talatala na ka ga e vinakata. Qai soli kina e 25 na eka. Na qele e tiko e Veikoba. Ia na valenilotu qo na inaki tiko ni kena tara, sa sega ni dua tale na vale levu e rauta e dua na matalotu vaKarisito tiko e Viti. Na gauna qo ka na koniferedi ni lotu Wesele, sa caka tiko na dome na Okosita sa oti. Ratou na AG, ratou sa wase. Western, Northern, Central. Sa dui lotu, sa sega na vale lelevu. Sa sega ni dua na vale e rauta dua na lotu vaKarisito i Viti. Io, ni o lako lai lotu na dome, matai mo cemuria mada na yalo ni qito tu i loma ya. Oti ya sa da qai saga me toso mai na Kalou na Yalo Tabu. Io, keitou sa biuta sara ga e yaloqu na Turaga, na valenilotu qo me na tara. E valenilotu levu kemuni na wekaqu. Ia na valenilotu qo au sa yalayala oti kina, era kila kece na lewe ni lotu. Qo sega ni valenilotu ni All Nations. Qo na valenilotu ni veimatalotu kece vaKarisito. Ke ratou via koniferedi na lotu Wesele, ratou na lai koniferedi kina. Ratou na AG, na CMF, New Methodist, Pentecost, ratou na lotu ni Kavitu. Baleta sa ra duriduri na veivale ni Kalou matakau. Keda meda biuta tale ga e dua na vale me cecere kina na Kalou. Tukuna tiko vaqo ko Solomoni, au na tara e dua na vale me kuvu cake yani kina vei kemuni na veika boi vinaka. Koya na vale ni lotu qoka, e 15,000 na idabedabe. Sa dina. Na dome, e rawa ni dabe ga kina e 4,000. Kena ibalebale na viavia vakalimataki o koya. Na stadium e rawa ni dabe ga tale ga kina viavia ono toka beka na udolu. Ia na vale ni lotu qoka e rawa ni lako i loma e 40,000 me dabe kina. Na idabedabe ga e 15,000. Baleta ni dua tale na rara, na saisi ni rara e tiko na loma ni vale ni lotu. Qai taba tolu, vaka lift, ena landmark i Viti. Meda kila, na duri kina dua na kauveilatai. Se bera tiko ni keitou kunea mada ga na qele, au sa tukuna tiko vei ira lewe ni lotu. Na dua na vale ni lotu tou na tara, me ratou na rai tu ga mai Kadavu ratou raica na kena kauveilatai. Ia na vanua koya e biu tiko na vale ni lotu qo, se bera mada ga ni tara, sa laurai rawa tiko o Kadavu i kea. Sa rogoca tiko na Kalou, sa lako tiko qo na kumuni ilavo. Me baleta na vale ni lotu qo. 45 na milioni na kena isau. Ia na Kalou e kaya koya vei Akeai ni noqu na siliva, noqu tale ga na koula. Totoka vakaoti na itukutuku. Keitou sa vakabula tiko yani vei kemuni na turaga na marama naita mai na ceva ni cagi. Keirau nuitaka ni voqa tiko yani ena nomuni baravi mai Niusiladi Lailai. Na itukutuku rogorogo vinaka ena nomuni sa na rai tiko mai Viti Levu. Ena vuku ni tukutuku mai vua na qase levu ni All Nations ena siga levu vinaka nikua. Na veika o ni cauraka tiko, keimami sa mai raitayaloyalotaka tiko na wekamu, na veika se na irairai ni ka ni sa na oti. Na kena biu vata kece na ituvatuva ena valenilotu levu qo. Io. Ni vakaitavi kemuni kina, vakaitavitaki kemuni kina na vakasama eso me biu ena irairai ni valenilotu kei na ka e tu i loma. Sa tu oti na plan. Sa droinitaki oti. Keitou sa sauma na plan vei 54,000. Ena tiko i loma e 11 na rumu, vaka na otela. Rumu ni otela, me baleta ira na vulagi era lako mai, me ra vakaicili kina. Tiko i loma e rua na conference room lelevu, rua na vale ni kana lelevu, sa qai tiko na veirumu me baleta na vei ministries. Na tabana vakaviti, tabana vakavalagi, e tiko na lima na ministries, ko e volai tiko ni Vola Tabu, the fivefold ministries. Na parofita, na italatala, na dau ni vakatovolei, na teachers, o ira na evangelist, e lima tiko na iwasewase lelevu tiko i loma. Na valenilotu qoka, ena 4,000 na kena car park. Sa dina. 4,000 na kena car park. Au sa vakavinavinaka mada ga vakalevu. Na wekaqu, na soli e lako tu qo, e lailai tale o ira na All Nations era soli. Na veimatalotu vaKarisito. Au kila ni sa dodonu me da buturaka vata na vale oqo. Ni gauna ena tara oti kina, da qai kila. Na gauna mada ga oqo, na wekaqu. Ni keitou dau lotu na Dome. Na 9 ki na 11, 9 ki na 1 na kaloko, ena church kea e 4,800. Dua ga na lotu. Dua ga na lotu. 4 na aua. 4,800. Sa 4,800 i loma, qai saumi tale na motoka ni curu. Dina sara. 3 na dola. E viavia tiko na 12 kei na 15,000, Io. Dua na lotu. Dua na lotu. Io. Dina sara. Na lotu Wesele, 100 vakacaca na udolu, na isau ni Dome, na dua na macawa na koniferedi. A qai saumi na motoka. Na via sivi tiko na 200 vakacaca na udolu, ena dua ga na koniferedi. Ko sa vakamacalataka tiko na valenilotu oqo, sega sara ga ni dua na ka o na sauma, dua na isoqosoqo lotu. Dua ga na ka ena qai kere, maroroya ga na noda valenilotu. Sega ni dua na ka ena, sega ni dua na ka ena charge-taki. Livaliva, na wai, na cava. Sa dina. Curu ga i loma, cakava na nomu porokaramu, oti, ni lesu i tuba me maroroi tu na valenilotu. Ya na noda kece vakadua na lotu vaKarisito. Qai kena ikarua, na gauna qoka sa saga tiko na tevoro me voroka na veimatalotu, me da duidui. Na kauti keda vata mai na valenilotu. Qo keda eda duabau. Na veimatalotu vaKarisito eda dui lewena, sega ni dua isoqosoqo lotu ca. Soqosoqo lotu vinaka kece. Ia eda na duavata ena loma ni vale qoka. Baleta na Kalou, na nona tagi o Jisu ya, Tamaqu, me ra duabau, me vaka edaru sa duabau. Rau sega ni veitausi rau na veitamani qo. E rau dua bau tu ga keda, meda na cakacakataki keda na vakabauti koya, meda dua bau tale ga. Keitou sa vakabauta tu ni na cakava kina na Kalou ya. Wasewase ni soli turaga talatala, e wasei vakacava vei ira na lewe ni soqosoqo na lotu? Keitou soli tiko ena loma ni ono na vula. Se tekivu mai na Jiune. Dua na turaga me solia e 400. Marama 300. O ira na tabagone youth, 200. Ira na Sunday school, e 50 na dola. Na ka au vakabibitaka tiko kina vei ira na youth kei na Sunday school, au kaya vei ira, kemuni na qai marautaka tu na vale oqo ni keimami sa na lako na qase. Ni sa na qai marautaka tu kei ira na nomuni kawa. Koya mo ni sa vakaitavi rawa. Kena ikarua, qo ka e sega ni dua na soli, e dua na teiteivaki. Teiteivaki. O teivaka tiko e dua na sore ni kau me baleta na nomuni kawa ena veisiga ni mataka. Au rawa ni talanoataka e udolu na italanoa, vica mada ga, dua na turaga sa decline taki na nona pepa ni lewe ni vanua mai Niusiladi. Qai vakota mai o koya e dua na nona soli ena vale ni lotu qo. Oti ga e dua na macawa, sa soli tale vei koya na nona pepa ni lewe ni vanua. Na decline ni pepa ya, me decline ga nikua sa dodonu me sa deport taki. Ia ni sa teivaka mai dua na sore ni kau, qai soli na nona pepa ni lewe ni vanua. Loma ga ni dua na macawa. Ya na kaukauwa, au sega ni tukuna tiko ni soli baleta na valenilotu. Qo na sore ni kau. Baleta na Kalou. Na ka kece e caka vua. Dua mada ga na bilo wai o solia vua e dua na tamata, e 100 na kena isau. Ia mo qai sauma e va na blocks e lima me baleta na vale qoka, ena drodrova na nomu kawa na kena veivakalougatataki. Baleta qo na ka me baleta na Kalou. Sega ni tara tiko qo na dou me vale ni qito, se tara tiko qo e dua na rara ni qito, e tara tiko qo e dua na vale, na ka kece e caka i loma ya, e rokovi ga kina na Kalou. Koya ena sega vakadua. Vei ira na lewe ni soqosoqo lotu levu, au kaya tiko, au rawa ni tukuna, talanoataka udolu. Io. O na talanoa, na veika sa lako lesu tiko mai. E sa talatala, au a solia ga ni qo dua na 50 na dola, na Kalou sa cakava qo vei au. Baleta ya na ka e vakarautaka tu na Kalou. Noda itavi o keda na teiteivaki, na Kalou e nona itavi na release taka na tatamusuki. Vinaka, vakarau mai cava tiko na nodaru veitalanoa, vakabauta ni rogorogo vinaka tiko na itukutuku ena siga levu nikua. Vakabauta ni ra vakarorogo tiko mai na wekadaru ena noda vanua, kei na veiyasai vuravura, na veidraki ni bula duidui e lako curumi, sa tarai ira tiko na itukutuku. Ka ra bau gadreva tu me ra bau dodoliga tale ga ena vuku ni nodaru sa wasea tiko na itukutuku ena siga levu nikua. Rawa ni dua beka na account, se dua na gaunisala e veitaratara tiko, se dua na naba ni M-PAiSA, ke o ira na vakarorogo tale tiko ga mai na live ena siga levu edaidai. Na ivosota au sega ni kauta tiko mai dua na siga Vakarauwai, na 10 na kaloko, ena live tiko yani na soli, ena qai tabaki toka yani na screen ya na naba ni M-PAiSA. Mo ni na qai vakauta mai kina na M-PAiSA, kei na naba ni account me vakacurumi kina. Na soli sa lako tiko qo, matai ni soli ena vula o Jiune, e rawa kina 1.89 million. Ena vula o Jiune. A qai lako tiko mai na veivula, sa keimami mada ga na soli, keimami kurabuitaka. Dina sara. Ni rawa ni lai vaya. Au sa kila ni nona cakacaka dina tiko ga na Kalou. Ni 20 na turaga na marama ra vaka M-PAiSA me vakau mai na soli. E yacova ga na limit na soli sa lako mai. Dina sara. Au kila, qo na sore ni kau me baleta na noda bula kei na noda veimataka. Au sa vakavinavinaka tiko vei kemuni na wekaqu, vei tiki ni yago i Karisito. Sega ni dua na tiki ni yago i Karisito e sega ni cau mai. Na nodra soli. Au sa kaya oti tiko, oqo e sega ni valenilotu ni All Nations, na noda valenilotu. Ke na qai taba toka ena siga na vula, na siga Vakarauwai, ena qai biu tiko yani na screen na naba ni talevoni, mo ni vakauta mai kina nomuni M-PAiSA, kei na bank account, mo ni biuta mai kina, baleta na noda valenilotu. So beka era vakarorogo tiko ena dua na saqa tiko i Suva ena siga nikua, mai loma ni motoka se valenikana beka, se vodo basi tiko beka mai. Vakacava na nodatou valenivolavola, e dola tiko? Rawa ni ciqoma na soli ena siga levu qo? Na valenivolavola e dola tiko, ratou tiko i loma na neitou vunivola levu, neitou dauniyau, kei ratou tale ga na marama, eratou kumuna tiko na soli. Era tiko i loma na dauniyau, ke au sa mani vakauqeti, rawa ni o lako cake tu ena nodatou valenivolavola na Lilac Theatre i liu, sa na raica tu ga loma ni tauni volai tu kina ANCF. Cabe yani kea ratou tiko kea na dauniveiqaravi, rawa ni lai solia kina nomuni soli. Sa lako tu na prayer warrior ena 24 na aua, me masulaka tu na yacamuni, kemuni kece lai teivaka e dua na soli. Ena sega ni lasu na Kalou na ka o kaburaka, o na tamusuka. Oti sa nodaru itukutuku raraba. Ni bera oya, nodaru itukutuku vei ira na tiko mai na veiyasai vuravura ena siga levu nikua. Sarasara tale tiko ga mai. Vei kemuni na tu mai na veiyasai vuravura. Au kila ni dau tu na gagadre. Na veika kece e dau tekivu ga ena dua na sore ni kau. Everything starts with a seed. Dua na sore ni kau vinaka mo teivaka me baleta na nona vale na Kalou. Vei kemuni na veiyasai vuravura, au kila ni sa tu levu na ka o ni gadreva, pepa ni lewe ni vanua, na cakacaka, me dua na cakacaka vinaka, se me voli beka e dua na vale, se dua na katuba tale me tadola, na promotion. Tekivu ga na sore ni kau. Tiko na Vakatekivu wase 8:22. Sa mai veisautaka na lawa na Kalou na gauna e luvuci kina na vuravura. Qai kaya o koya, ni tiko na tamata ena vuravura, o na kakaburaki sara, o sa na qai tatamusuki. Vei ira na vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai, e otioti ga ni tukutuku raraba ena noda gauna vakarautaki qo, kei na kena namaki tiko na veika eso e nanumi me na qaravi ena loma ni soqosoqo lotu. De na mani dua na gauna, mani yaco tale mai kina na veitaratara ni vakatoka e vica na macawa se vica na siga, me vakayacori tale kina e dua na cawiri ni soli ka. Na cava nomuni tukutuku raraba vei ira na lewe ni vanua, i soqosoqo lotu kei ira na veimatalotu era vakarorogo voli mai ena nodaru gauna vakarautaki qo? Na soli ena caka tiko ga ena veivula. Na veiotioti ni Vakarauwai ena veivula. Me vaka na Vakarauwai qo, se otioti ni Vakarauwai ni vula qo, e caka tiko kina na soli. Ni qai vakaraica ga mai ni na live tiko yani. Ia au vinakata meu na vakadewataka. Sa gauna meda na veitauriligataka na kena kumuni na ilavo ni veika vaqo. Baleta sa ravuravu dina tiko e Viti na cakacaka ni butobuto. Ira na luveda na tarai ni drugs, na kakavorovoro ni veimatavuvale, na biu cakacaka koso tu, mai yaco kina me sega na cakacaka. Na veika kece qoka, na kena iwali duadua ga na Kalou, kemuni na wekaqu. Sega tale ni dua na iwali ni leqa, Cakacaka 4:12, sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi se na ruku i lomalagi me rawata kina na tamata bula. Joni 14:6, kaya o Jisu, o au ga na sala, o au na dina, o au na bula. E vinakati me bula na cauravou, gone yalewa na drugs, o Jisu ga. Vinaka me bula na matavuvale, o Jisu ga. Da lako vei Jisu, valenilotu cava da lewena, matalotu cava, da lako i valenilotu. Da lai qarava kina na noda Kalou, ena vakalougatataki keda na Turaga. Turaga na marama, cauravou, na gone yalewa, vei kemuni ragone, da vakavinavinaka vakalevu vua na noda vulagi dokai ena siga levu nikua. Dina ni tu na osooso ena vuku ni soqosoqo lotu. Mai solia tiko na nodra gauna me ra mai tiko vata kei keda ena dua na aua ni veitokani ena vuku ni kena vakadewataki ga na itukutuku rogorogo vinaka ena vuku ni veika eso sa navuci ena loma ni soqosoqo lotu na ANCF. Ena vuku ni soli ka vakayacori tiko, vaka ni sa rogoca tiko na kena italanoa lekaleka ena siga levu nikua. Talatala Epeli Ratabacaca, vinaka vakalevu sara na nomuni gauna. Vinaka. Sa vakanuinui tu ni na totoka tiko na soko. Vinaka. Ena vuku ni veika eso sa nanumi me na qaravi ena isoqosoqo lotu na All Nations Christian Fellowship. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vei kemuni ga na sarasara tiko mai, keirau sa na vakamoce tiko yani ena siga levu nikua, kevaka e dua na nomuni vakatataro, ni qai sema tiko ga mai, ni vuki sarava tiko na video lekaleka qo ena kena icavacava e muri, sa toka kina na veika me baleta na noda dodoliga ena vuku ni saga yaga ena loma ni soqosoqo lotu na All Nations Christian Fellowship. Ni kalougata,